dira her dem û her cadı bi avayekî şember, domdar, mayinde, xelker û netice girevte her kar û xebatanî mühîmî ma kerdî û bêro zanayîş kî ma do xewerdayîşê ziwanê xwe dewam bikerî. Ziwan û kulturî yewbûyayîşî pêro neteweyano, teminatî yewbûyayîşî komelkiyê. Verba neciya kerdişi û qedexan mawazenekî herkes verba ney helbest bigêro û mavenga herkesî danê derê dorê ziwan û kulturî de verba qayman yewî bibî û wayirê îradeyê şarê xwe bibêjî. Şarê Kurdî îradeyê xwe ra wîzîr wayîr bêjiya do ev rozî wayîr bibêjiyo. Ganî hikûmeta AKP û MHP'yî polîtîkaya lêminê ya qeyûmî ra fek vera bidî. İradeyê şarê ra gere nîşan bidî. Ma bi rahetî nerasayê ne qonaxê. Ma zaf berdeldayî. Vatı kes ne wa jûmare doz û dawaya ziwanê xwe fek vera bidî. Ma du bi aynı tabiat û xûretî doz û dawaya xwe bidomne. Bi ne vesîleyê ma reyna eşkerakereke ganî ziwanê Kurdkî bibe wayîrê statûyê fermî û ziwanê perwerdeyîs. Heta ki ma heqê ziwanê xwe bi dest bifînî ma do nevin derê. Weş bo xwewerdeyîşê ziwanê Kurdî.